En la inmensidad de los llanos, donde el horizonte se funde con el polvo y el sol quema sin piedad, la llegada de la noche abre la puerta a secretos que el día encierra. Al apagarse el último fulgor, los juncos se mueven como manos ávidas y el viento susurra con voz distinta. Es entonces, cuando el sueño lucha con el desvelo, que los viejos relatos despiertan en labios temblorosos. Ninguno hiela tanto la sangre como el del Silbón. Una anciana contaba a un viajero que, el Silbón nació en una madrugada colmada de estrellas, hijo de la llanura y de la tragedia. Su padre, rígido como los carrizos, murió en un ataque de furia, y el muchacho quedó condenado a arrastrar sus huesos por siempre. Unos dicen que el joven, consumido por la culpa, se sumergió en la tormenta y desapareció, otros aseguran que un abuelo brujo le impuso una penitencia eterna, recoger cada fragmento del cuerpo despedazado y cargarlo en un saco como expiación. Así nació la criatura fantasmagórica conocida como el Silbón, errante incansable de caminos desiertos. Cuando la luna surge, redonda y fría, proyecta sombras alargadas sobre la llanura. Entonces, de pronto, el aire se quiebra con un silbido escalonado, do, re, mi, fa, sol, la, si. Exacto en su melodía, ajeno a todo pulso humano, eriza hasta el corazón más valiente. Quienes lo han oído juran esta regla fatal: si suena claro y rotundo, el Silbón está lejos; si apenas susurra, está tan cerca que basta el roce de una rama para sentir sus huesos. Una noche, 3 vaqueros regresaban al hato tras buscar hatos extraviados. El mayor, con el rostro cuarteado por el sol, murmuraba oraciones. El otro cuchicheaba al más joven, cuyos ojos delataban el miedo. Apenas la luna iluminó los cascos de sus caballos, estalló un do nítido como silbato de mando. Detuvieron el paso. Los animales resoplaron. El hombre mayor alzó la vista, entrecerró los ojos. El chico tragó saliva. El intermedio tanteó su pistola, aunque sabía que el arma nada enfría el aliento de un espectro. Avanzaron unos metros más, tensos como arcos a punto de disparar. El silbido regresó, fa, sol, la. 2 caballos, nerviosos, comenzaron a pasearse en círculos. Luego, un siagudo, casi un suspiro, descendió con un trino grave desde el fondo de la tierra. Con un relincho histérico, los animales se encabritaron. El joven cayó al suelo, el jinete salió despedido y quedó tendido entre los carrizales. Solo en la penumbra, sintió la humedad helada rozándole la nuca y un hedor a tierra podrida. El saco pesado cruzó la enramada con un crujido de huesos. Frente a él, emergió la figura, un hombre demacrado, piernas de alambre, hombros curvados, sombrero de ala ancha ocultando el vacío de su rostro. El silencio era tan denso que oprimía el pecho. El muchacho, paralizado, no atinó a gritar mientras el Silbón avanzaba un paso y su saco proyectaba sombras danzantes. La hierba crujió bajo los pies cadavéricos del espectro, y un frío intenso trepó por la nuca del joven, clavándole un temor primitivo en el pecho. El crujido de los huesos, su propio peso sobre la tierra, retumbó en el aire, marcando cada latido acelerado de su corazón. En ese instante, una ráfaga de viento alzó un remolino de polvo, cegando momentáneamente la escena. Cuando el aire volvió a serenarse, el muchacho vio la figura detenida frente a él. El Silbón inclinó el sombrero, como si lo escrutara. Un silencio mortal pareció estirarse hasta el infinito. Entonces, con un movimiento imperceptible, el espectro alzó el hueso que el joven recordaba haber visto cargado en el saco, lo sostuvo delante de sus ojos, reluciente bajo la luna. El chico sintió que aquel fragmento de osamenta era un espejo que reflejaba su propia vulnerabilidad. Un aullido lejano interrumpió la quietud, más vibrante que cualquier ladrido, un coro de lobos, una llamada ancestral. El Silbón giró la cabeza, su figura tembló un instante, y el hueso pareció brillar con una luz propia. En ese resplandor fugaz, el muchacho halló la fuerza para moverse. Retrocedió un par de pasos, rompiendo la línea de tierra marcada por la sombra del saco. El espectro dio un paso atrás también, su mirada fija en el joven. Pareció debatirse entre la condena y el recuerdo de su propia humanidad perdida. Un suspiro, casi un lamento, se deslizó desde el fondo del saco, como si los huesos quisieran hablar. Con un último crujido,
el Silbón alzó el saco sobre el hombro y, sin apartar los ojos del muchacho, emprendió la retirada. El viento barrió las notas de su silbido, llevando consigo la promesa de su regreso. El joven se quedó inmóvil, observando cómo la sombra se fundía con la noche, hasta que no quedó más que un leve contorno bajo la luna menguante. Solo entonces exhaló el aire contenido en sus pulmones, sintiendo el pulso latir en sus sienes. Dio un paso, luego otro, dejando atrás el eco de aquel encuentro. Cuando al fin alcanzó a sus compañeros, el amanecer despuntaba en el horizonte, tiñendo el cielo de carmín. Ninguno preguntó nada, las miradas lo decían todo. Y mientras el joven alzaba la vista hacia el sendero por donde había huido el Silbón, comprendió que la llanura nunca perdona y que esa noche había sobrevivido, pero que el espectro aguardaría, paciente, hasta reclamar de nuevo su silbido mortal. Desde entonces, en las noches secas y frías, el viento trae ecos de notas disueltas. Los lugareños cierran puertas y ventanas, apagando el candil y dejando un cucharón de agua en el umbral. Dicen que hasta el hombre de huesos agradece un gesto de hospitalidad. Otros, con más recelo, se esconden bajo las mantas y repiten el silbido como amuleto, do, re, mi. Pero nadie está a salvo. El Silbón no distingue entre inocentes y culpables, escucha, aparece y se aleja según su propia partitura macabra. Así, generación tras generación, la leyenda se alarga como un acorde infinito. Nadie sabe cuándo resurgirán esas notas. Quizá mañana, quizá dentro de un siglo. El trazo lejano de un fa, sol, la y el susurro agonizante de un si son el augurio de un encuentro que nadie olvida. Porque en los llanos, cuando el viento canta, el Silbón acecha, y su melodía es sentencia.